Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid akini, anda kan ad d-nini belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel terbeḥ l'Espérance de Tunis s yiwen yiswi ɣer ulac. Yiwen yiswi i d-yewwi Arezqi Ḥemrun di dqiqa tis 56, d yiwet n temlilit anda aṭas leḥwayeǧ i d-ibanen belli la JSK tettavansi ar zdat, neḍmeɛ ad tkemmel akkagi, ihi, imi yuqel-d wul ar lɛeb diɣenni, ileɛɛaben akken t-id-nwala. Tamezwarut, wi d-yekkan di temlilit akkin yekka-d Bambuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Saɛdu, Zeɣdan, Lɛurfi, Ɛeddadi, Ben Sayeḥ, Buleḥya, Ḥemrun akked Juma. D acu kan, umbeɛd Ḥemrun, umbeɛd Buleḥya yeffeɣ, yuɣal-d Ṭafni deg umkan-is di dqiqa tis 75. Ayt Ɛebdeslam diɣenni yekcem-d, neɣ yeffeɣ Ayt Ɛebdeslam, yekcem-d Mebarki. Voilà, donc, d wikini i d l'essentiel n wayen i d-yellan di temlilit akini. Donc, les changements, ila Ayt Ɛebdeslam, yekcem-d Mebarki, yeffeɣ Buleḥya, yekcem-d Ṭafni. Voilà, c'est l'essentiel i d-yellan di temlilit akini. Neḍmeɛ ayakini tura ad d-yerr lkuraj i la JSK ara iqeddmen ar zdat, ncallah, bac akkenni ar zdat, ncallah, ad uɣal akken iwata, wa tkalmi ddeɛwa akk i t-id-yeḍran dakini di la JSK, gar kra n les supporters de la direction. D acu kan diɣenni, ass-akini, imi ur qwan ara imferǧen i d-yerzan ɣer unnar umenzu n novembre, ur qwan ara aṭas n ssebbat. Tamezwarut, c'est un match télévisé. Tis snat, imahat, imi aṭas, ɛla kulli ḥal, ad nuɣal akkit ɣef wayakini di temlilit ara d-yilin ɣef 9 d asawen, ad nexdmet yiwet n tedwilt, ad d-nawi un point de situation, s yir yimir ansi ad d-nawi peut-être les réactions n yimḍebbren, ad nwali ma yella wamek. Ma yella wamek ad d-nawi balak la réaction. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, donc, ass-akini tesferḥ-aɣ la JSK, xas yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ, d ayen l'essentiel teqqel-d ɣer zdat. Tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan dihina, Ameqqran Ɛemmura, i d-yennan félicitations, vive JSK, vive Mellal, et Dda Muḥend, tanemmirt-ik imi i d-tessikaḍ. TA Le Lyonnais, ur ẓriɣ ama d Tewfiq neɣ anwa, yenna-d vive JSK, vive JSK, vive l'Algérie, tanemmirt-ik. Murad Aziri yenna-d azul a Dda Muḥ, Juma, c'est un très bon joueur, dommage, il était blessé. Eh oui, effectivement. Tiziri Qasi tenna-d bravo les Canaries, bien joué. Tenna-d vive Mellal, vive JSK, takud tenna ara vive Dda Muḥ, maɛlic, ça fait rien. Ṣeddiq Tixidar yenna-d vive JSK, Steve neɣ Steve, ur ẓriɣ ma s tegnizit neɣ xaṭi, Steve Caɛban yenna-d vive JSK, merci Dda Muḥend. Ḥasen Gaming JSK, JSK yenna-d vive JSK, vive JSK, vive Dda Muḥ. Atan yessedda-t-id wakini. Tanemmirt-ik. TA Le Lyonnais yenna-d vive Chérif Mellal, vive JSK, JSK. Voilà, akka. Ameqqran, c'est une très bonne performance et c'est encourageant pour la suite. Brahim Roumi yenna-d, mais ce soir, il fait un autre sujet, Dda Muḥend, pas sur Mellal, pas la direction, effectivement, jamais. Bezzaf i nehder ɣef wayagi, mazal nehder fell-as. Tiziri Qasi tenna-d vive Dda Muḥ, tanemmirt-im, Muḥ BBCFF. Yenna-d vive Dda Muḥend-nneɣ, tanemmirt-ik. Muḥ BBCF yenna-d, yerna-d diɣen vive, ẓra. Adam Manser, un, deux, trois, vive la JSK et Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Muxtar Qasi, vive JSK, un bon match, vive Dda Muḥ Imellal. Tanemmirt-ik. Smaɛil Muser, yenna-d soyons tous derrière la JSK. Si Ali Saliha, bravo à la JSK, merci à Dda Muḥ. Tanemmirt-im. Karim Saf yenna-d bonsoir, bonsoir à Karim. Steve Chaban yenna-d, Steve n At Yenni, JSK toujours, tanemmirt-ik. Karim Saf, vive JSK, vive Mellal. Brahim Roumi, merci beaucoup Dda Muḥend, à ce soir. Ɣef 9 alamma neɛya ma yebɣa Rebbi. Voilà, Abdel Saifi se termine avec une bonne note de bon augure pour la suite, inchallah. Tanemmirt. Ḥasan Gayami, ṣaḥit a Dda Muḥ, Brahim Ahmed, vive JSK. Tanemmirt-nwen akk i nekkini, vive kunwi akken ma tellam, anda ma tellam. Ttwaliɣ 107 yid-wen, c'est déjà un bon score i nekkini i xedmeɣ s la vidéo-yakini. D acu, ncallah kan ur ttaɣen ara s tiṭ. Voilà, twalam, sferḥen-iyi s le score-akini. Deg taḍsa u tesferḥem-iyi diɣen i kunwi, puisque vous êtes fidèles ar wayen i nxeddem, di lfayda-nwen, di lfayda-nneɣ, c'est avec plaisir i xeddmeɣ leḥwayeǧ-akini, ma ken-waliɣ surtout teqwam, ça me fait beaucoup plaisir. Diana, moi c'est Farrouja Tizi, vive Dda Muḥ, vive Mellal, vive JSK. Aziz Ferɛun, un bon match, tenniḍ-d un bon marche, hein, tɣelṭeḍ waqila. Un bon match, anda akkenni? Voilà, yekkes-it, yekkes, yenna-d, vous faites un bon travail Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Ncallah ad nexdem xir n waya, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ma yefka-yaɣ lqewwa, ma ur ɣ-tul ara la tension. MCA JSK, yesma, c'est un profil, hein. Yenna-d JSK, Saïd de San Francisco, sollicitation à toute la, félicitations. Sollicitation. Félicitations à toute la famille JSK. Idir Bouam, yenna-d azul a Dda Muḥ, merci, vive Mellal et JSK. Bsaji Abdennour, tanemmirt-ik Abdennour, bonne soirée, tanemmirt. Aṭas i d-yettawin les réactions dihina pour féliciter. Llan wid i d-yessawalen tura xaṭi, c'est pas la peine ad d-siwlem tura parce que, voilà, on est obligé ad nesteɛfu ciṭuḥ, ad d-nheggi tadwilt, ad d-nawit ɣef le résultat-yakini, ad d-tinim akkit wid yebɣan ad d-ikkin, ad d-awin l'évaluation n les joueurs, d acu i twalam deg winat-akini, i temlilit-akini. Bɣiɣ ad d-tinim d acu i twalam di Buleḥya, surtout Lɛerfi, ma xedmen mliḥ, Bambuṭ yessuvi la JSK acḥal les arrêts. C'est vraiment formidable, c'est un très bon gardien, neḍmeɛ-as ad yekcem ar l'équipe nationale. Xas yeɛni ad ɣ-tessebɛaden ɣef l'équipe-nneɣ, mais maɛlic, ad d-yawi lfayda i l'équipe nationale. Bla ccek ad d-yuqem, ad d-yawi lfayda i tmurt. Bon, ad kemmleɣ kra kan les réactions. Aziz Ferɛun yenna-d un bon match pour la JSK. On peut compter sur eux pour la suite du championnat. Vive le président et l'émission que vous faites, Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Ryan Illoumani, la majorité des supporters sont pro-Mellal et ou anti-Mellal. C'est une question à te poser. Takini ur ɣ-id-tewqiɛ ara. Nekkni l'essentiel terbeḥ l'équipe, nekkni aql-aɣ d l'équipe, le club. On supporte et on soutient le club. Le reste, win yellan ɣef uqerruy le club, bien sûr, ad t-nessuteni, d Mellal neɣ d abɛaḍ nniḍen, avec plaisir ad t-nessuteni. Voilà, Sofia Meḥfuf yenna-d azul, vive JSK, Buleḥya, bonne recrue. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ad d-nuɣal akkit ɣef wayakini umbeɛd, voilà, wen-iniɣ, c'est dommage ad ken-ǧǧeɣ, aql-aken tessawḍem 183 yid-wen, Allah ibarek, ça me fait plaisir ad ken-id-waliɣ akkagi. Ad d-nuɣalet ɣef 9 d asawen, ɛli jalwen, xas ɛyiɣ ad d-uɣaleɣ, xas neqqar di 9 alamma neɛya, abrid akini ad neqqim di 9, xas neɛya. Voilà. Voilà, ɣef 9, xas neɛya. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura. Ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ, ad nečč imensi, ad nheggi iman-nneɣ akkit, wa ad d-nuɣalet, ma tebɣam, ɣef 9 d asawen, ɣef 21 heures, usali d asawen. Ad syi ad neqqim, imahat ssaɛa neɣ ssaɛa d nnefs, xas neɛya ad neqqim. Ass-akini di 9 ar d asawen, xas neɛya ad neqqim yid-wen, ad d-nawit ɣef la victoire akkin n la JSK. Ncallah ad d-yuɣal, ad d-tuɣal lehna akkit gar wid akk iḥemmlen la JSK, ama d tama, ama d tayeḍ, ad kalmin les esprits, voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ar tura. Ad ḥebseɣ, ma ulac ad s-tinim heddreɣ di le vide, lḥaqiqa, c'est par respect i le nombre-nwen i yellan dihina, nniɣ-as ad qqimeɣ, yernu ttwaliɣ tettawim-d des réactions-ina, je veux pas vous priver ad d-txedmem les réactions-nwen di le chat en direct. Nniɣ-as ay ma tṣubbem-d le nombre-nwen un peu plus, bac ad ḥebseɣ le direct akini. Donc, voilà, ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa imensi-nwen, ad d-nemlilet ɣef 9 d asawen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.